noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakarau, laga na kena ikau. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo. Na vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. Ko i au dau kili, au dau ana sikiriti, mani lusi ina au musili, mani lusi ina au musili. Oti na dulou sa rui veivakaisini. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo. Na vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. A noqu me meu sa mai tini, me iubi wale mani pakiakia, tau molemole au felia, au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Sa taladrodro noqu isoso mo ni rogo. Na vakiakia sa mai dodono mo ni rogo. Auwe, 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 au sa mai leqa no, sili letu fole mai letu no, sili letu fole mai letu no. Au bau erea me bau sema vata, sotea vini vo. A noqu me meu sa mai tinia, me iubi wale ga ni pakiakia, tau molemole lau felia. Au nuitaka ni na sema, sema vata dina. Ni bula vinaka na wekada na vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai, sa sivi toka qo na 4 ena 5 na miniti e Santa Rosa. Ni bula vinaka ena noda vatavata ena mataka edaidai, mai Viti, Ena gauna e Viti sa sivi toka qo na 11 ena 5 na miniti. Eda na veitomani tiko yani me yacova na 2, eda vakabula tiko ena veivanua ni cakacaka, na volau ni cakacaka, na veivale ni volavola. Ni bula vinaka, ni bula vinaka na veitosoyaki tiko e gaunisala, vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu, e daumaka tiko na draki se dei tiko ga na ivakaro ni cagi kaukauwa mai Viti. Yasana o Lau, na yasana Lomaiviti, o Kadavu, Yasawa, kei na icurucuru ni waqa ena noda vanua mai Viti. Soli tiko kina na ivakaro ni cagi kaukauwa tautauvata ga na draki ena noa edaidai. Eda vakavinavinaka ni da sa yadrava rawa tale, ka da sa tiko ena dua tale na siga kei na kena cakacaka, na kena itavi eda veiqaravi tiko kina. Ni bula vinaka na wekada ni qaravi tiko ena itikotiko ni veiqaravi eso vakavuniwai, na veivale ni bula. Ni bula vinaka, so da davo toka beka ga i vale ena siga Lovukalulu edaidai. Na siga vinaka vakalevu. Siga vinaka tiko ni noda veitosoyaki, na siga Tusiti nikua e Santa Rosa. Ia, mai Viti sa siga Vukelulu. Eda sa veitosoyaki tiko, eda cakacaka, vinaka vakalevu na veikoronivuli ni duavata tiko mai, vinaka vakalevu na nomuni tiko qo i Suva. Na itubutubu ni veikoronivuli o ni mai sotasota tiko qo ena qito. Sa vakayacori tiko qo na quarter final kei na semi final ni qito na Raluve, Weet-Bix Raluve vata kei na Super Deans ena veikoronivuli torocake. Era tiko qo, era vakaicili tiko ena veivanua e Suva. So era tiko ga vei ira na wekadra, so era tiko tale ga na veikoronivuli, na veitimi lelevu eso era sa mai vala tiko qo me baleta na sotasota ni Deans ka vakayacori tiko qo e Suva. Au na qai vakasavuya tiko yani na itukutuku baleta o ira na vuli oti era tiko mai Amerika, era tiko mai Igiladi, era tiko ena tokalau e loma, mai Australia, New Zealand, na veiyasai vuravura. Eda sa tiko kina e vuqa sara ka ra ta mai ena veikoronivuli, era sa mai vakacakacaka ira tiko qo ena sotasota ni Super Deans kei na Weet-Bix Raluve vei ira na gone yalewa ka vakayacori tiko na sotasota qo e Suva, na semi final ena macawa oqo. Eda vakavinavinaka vakalevu ni da rawa ni sema tiko mai ena noda vatavata ena siga levu edaidai mai Viti. Sa vakavoleka tiko ni suka na cakacaka qo e California, ka sivi toka qo na 4 ena 7 na miniti. Da veikidavaki tiko ena noda vatavata me dua na kena ivakalaqau ena siga levu nikua. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. A tala drodro noqu isoso mo ni rogo, Yatunika Pole mai Letulo, na lequ vinivo. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai ena siga levu edaidai, mai na gauna mai Viti, Fredi Narabe, cola vina mai na yatu Mamanuca, vinaka vakalevu na veinumi mai, Ilaitia Tamai Beka, vata kei Isoa Bokalaca, e bula vinaka ni yadra. Vinaka vakalevu na sema mai. Sivaniolo Lumelume. Cola vina Ule. Cola vina me dena rau. Kei Elesi Wong, bula vinaka, mai Toga na Qavoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Aaron Moma, cola vina. Cola vina, vinaka vakalevu na vakarorogo mai i Avusania. Na Vailea mai Avusania, na i Nadi, cola vina, vinaka vakalevu, Arona Moma. Kei Potaisia, Potaisia Tagilala, bula vinaka, cola vina, Kuku Saqili. Kemuni na sa sema tiko mai, eso ra veitaratara sara tiko ena rara ni qito mai Laucala na HFC Stadium. Era sa baci laki vakananuma tu na veika eso era na raica ena mua ni macawa mai qo. Levu na qito e vakayacori tiko ena noda vanua, e sa kena ikavica ni macawa oqo na ra sotasota tiko na gonevuli. O ira era gole sara tiko mai Taveuni, era gole tiko mai na loma ni vanua e Viti Levu, na yasana o Tailevu, Naitasiri, kei na yasayasa vakara. Vakayacori kece tiko e Laucala, ni sa mai yacova tiko oqo na vatavata ni semifinal ena macawa oqo. E levu na itubutubu na vuli oti, so era tiko eke, e Santa Rosa, so e tiko oqo ena veivanua ena taudaku kei Viti, ka ra sema tiko yani. Era vuli oti, so era se vuli tiko eke na tacidra, na luvedra, ka ra sema tiko mai ena vakavinavinaka ni ra sa lai yacova tiko oqo na vatavata ni semifinal. Vakabula tiko yani vei Arora Moma, vinaka vakalevu. Ena Tokalau kei Bolatagane, Ponipate, Diburu kei Aaron, rau veinanumi tu yani qo ki Delaniyavu mai na Vailea, e Avusania. O Moma e tiko sara qo mai Bolatagane, e rau vakabula tiko mai, sa na viavia bogi levu sara tiko qo mai Peritania. Ena noda iwase ni gauna qo ena vatavata ena siga levu edaidai me dua na kena ivakalaqo. Mo ni votai tiko kina vakamarautaki ena siga levu edaidai. DJ Rodney. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Soqo bula. Eda vakabula tiko na loma ni tebara, vei Isoa Bokalaca. Vinaka vakalevu Isoa. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai, nona itukutuku e vaqo. Vinaka na veibulagoci tiko mai na vanua levu e Amerika. Qo ga ena loma ni yasana o Rewa, ena tikina o Noco, keimami sa loloma tu yani. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Isoa. Vinaka, keimami loloma tale tu ga yani vei kemuni. Viliame na Isau. Viliame na Isau, e ivakarorogo me buku ya. Cola vina mai na Royasi. Cola vina ina Royasi na siga levu nikua. Cola vina, bau dua na nomudou ivotavota, vinaka vakalevu na sema tiko mai, da waraka na itukutuku ena noda vanua, ena 5 na kaloko, oya na 12 na kaloko, ena noda gauna mai Viti. Soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa e baravi, ni yalo vinaka ni qai bau kauwai toka kina na turaga, na gonedau, na dauveisokoyaki, kemuni na wekada ni toka e baravi. Ena siga levu nikua, mataqali draki vata ga kei na ivakaro vata ga soli tiko ena noa, soli tale tiko ena siga nikua, vakabibi na yasana o Lau kei Lomaiviti, vata kei na baravi ni veiyanuyanu mai na yatu Yasawa kei Kadavu, ena baravi Viti Levu e ra. Eda vakavinavinaka tiko ni lako mai na itukutuku ni draki me solia vei keda na ivakaro ka sa dei toka ena siga nikua me vaka ga ena siga ena noa. Io, sarava mai na dali. Jay Krishna. JJ's Food Shack. E vaka na kokoda, lovo, beigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai, cola vina mai Naroyasi. Lewe tu koro mai Bukuya, tara na cola. O Irene Tema, bula vinaka kemuni. Totoka na nomuni vakabula tu mai, vinaka vakalevu na veinanumi. Vinaka vakalevu. O John Tavai, era kaya, bula re, o miau bula re, igaiga re, ga rogorogo re, viro ga. Golden Gate kei Vanua Levu. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai na yasana o Bua, na vanua o Cakaunitabua. Mo cola vina. Cola vina mai Bureniuiwai, Galoa, Tavea, Yaqaqa kei Yadua, ke ra sema tiko mai ena siga levu nikua. Ena gauna e Viti, da waraka toka na itukutuku ena noda vanua ena 12, ena 5 na kaloko na gauna i ke Santa Rosa, da vakavinavinaka ni da veisemati tiko yani kei ira na dau vakarorogo era tiko ena veivanua eso ka ra dau sema tiko mai kina, mai Wagga Wagga e New South Wales. O tamai Jacob Naulivou, bula vinaka. Ratou tiko yani qo e Grafton, mai New South Wales, Australia, keimami sa kauta tu yani na neimami vakanuinui vinaka vei ira na neimami dui vuvale. Io, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na vosota, vosota na draki kei na dredre ni cakacaka. Vinaka vakalevu tamai Jacob na dua tiko mai ena siga levu edaidai. Da vakavinavinaka tiko kina. Era se tiko voli qo e Suva e vuqa na itubutubu kei na dauniveisusu na vuli oti, era mai veitomani ena nodra qito na gonevuli ka vakayacori tiko qo ena koro turaga i Suva, ka da vakavinavinaka ni rawa ni ra tiko me ra veitokoni. Sa yacova tiko qo na semifinal. Na semifinal e Suva, vei ira na gonevuli ena Super Deans, vata kei na Weet-Bix Raluve, vei ira na gone yalewa. Rau na sota tiko na koronivuli Adi Cakobau vata kei Bucalevu. Bucalevu mai Taveuni, e rau na sota tiko vata kei Adi Cakobau. Ena vaka kina ena ikarua ni sota, ena vala toka ena ivatavata cake qo, na timi ni Dawasamu. Timi ni Dawasamu e champion tiko vei ira na gone yalewa ena Raluve, ka dua na qito vinaka e nanumi tiko me rau na sota kina. Kena isa ena siga Vakarauwai qo ena HFC Stadium. Ia da vakavinavinaka tiko na noda mai tiko, e draki vinaka tiko, e soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa, wasawasa ena wacava toka na bula ni cagi mai Laucala. Ia da nuitaka ni na daumaka vinaka tiko na draki me galala na nodra qito na cauravou kei na gone yalewa ena rakavi ena noda vanua. Mai vanua tani, e sasaga tale tiko ga qo na timi ni Niusiladi me bokoca na nona dinau e dua na lusi vakasakasaka, na druka vakasakasaka ni Niusiladi vei Argentina ena macawa sa oti. Ia na Wallabies, eratou sa bau kanakuita vinaka sara ga vei iratou na Springboks ena Suncorp Stadium mai Queensland ena macawa sa oti. Ena sotasota eda vakananamaki tiko kina, e karua ni wavoki ni sotasota ena Pasifika ena veitimi eso. Ena macawa tale ga mai qo rau na sota kina ena siga Vakaraubuka e Laucala na timi ni Samoa, na Manu Samoa, kei na Flying Fijians. Eratou sa sota ena macawa oqo na cauravou eratou digitaki tiko me ratou valataka na noda vanua. Eda vakavinavinaka ni ra sa mai vakavakarau tiko ena kavetani vou ni timi ni Viti ena sotasota oqo ni Pacific Nations Cup, o Tevita Ikanivere. Tevita Ikanivere, eratou lewe 20 vakacaca na lewe ni Drua eratou na qito tiko kina. Na kena vo, o ira ga era sa qitotaka tiko mai na noda timi ni Flying Fijians, na Fiji Water Flying Fijians. Ena sotasota ena macawa oqo kei na macawa ka tu mai. Dua na nomuni sere mo ni vakamarautaki kina. gauna e Santa Rosa, sa 5 na kaloko na itukutuku ena noda vanua mai Viti. Sa qai kerea nona vakacegu na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa o Sitiveni Qiliho. E a cegu tu na nona cakacaka na komisina ni ovisa ena loma ni dua na gauna balavu. Sa qai kerea na nona ivola ni vakacegu mai na itutu oya. E vakaraitaka ni sa na qai galala kina vei iratou na matabose me ratou lesia e dua me veisosomitaki. Gauna oqo e dua na ilesilesi tu vakawawa, e dua na turaga ni ovisa liu vakatawa e tiko ena gauna oqo, ka veiqaravi tiko mai ena loma ni gauna ka cegu tu kina o Qiliho. O Chuki Fong Chu e liutaka tiko mai na tabacakacaka ni ovisa mai na gauna oya me yacova edaidai. Sa na qai rawa ni vakadeitaki se lesi tale e dua ki na itutu oya. E a bala ki vale ni veivesu o Sitiveni Qiliho ena nona vakacala na ituvatuva ni cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa, ka sa mai kerea kina na nona vakacegu. Ka vakaraitaki mai, eratou lewe vica eratou rawa ni lesi ki na itutu oya, eratou sa nanumi tiko. Unaisi Vuniwaqa, Luke Navela, Rusiate Tudravu, kei Chuki Fong Chu, o koya ena komisina vakatawa ena gauna oqo. Vakaraitaki mai na levu ni kauwai e tiko me baleta na basulawa, na butako kei na vakayaco itovo kaukauwa ena vica na vula se qai oti toka oqo. Era vakaraitaka mai na kena dau ni kauwaitaki vakalevu na maroroi ni bula ni lewe ni vanua kei na iyau era taukena ena vuku ni basu vale kei na butako e vakayacori tiko ena vuqa na vanua mai Viti. E kaya na itukutuku vakavula ni tabana ni veibeitaki ni matanitu ena Public Prosecutions ni 11 na butako lelevu e vakayacori, ka yaco kina na basu vale ena vula mada ga o Me, ka 16 na butako. E vakayacori tiko na cakacaka ni veiqaravi ni veivaqaqai kei na veilewai. E lima na butako e vakayagataki kina na itovo kaukauwa, ka lima na basu vale. E vitu na kisi ni butako ena vula o June kei na Julai, e rauta ni vitu. Qo na butako lelevu e yaco kina na basu vale na vakayaco itovo kaukauwa. Sa nanumi tiko ni era sa vesu tiko ena gauna oqo eso me ra wawa veilewai me baleta na veikisi eso ni mataqali cala vaka oqo ena vica na vula eda sa vakanadakuya, na vula o Me, na vula o June, na vula o Julai. Ki na veiyasai vuravura, da goleva mada i liu na qito. Eratou lewe 23 na lewe ni timi ni Drua eratou sa digitaki me ratou lewe ni Fiji Water Flying Fijians ena Pacific Nations Cup, ka na tekivu ena macawa mai qo. Eratou sa na gole kina na ilawalawa oqo lewe 23 na Drua, ka lewe 30 na kedra iwiliwili taucoko na cauravou era sa vakavakarau tiko oqo ena timi ni noda vanua na Fiji Water Flying Fijians. E kaya na dauveivakatavulici o Mick Burns ni sa lewe 23 oqo na mai na Swire Shipping Fijian Drua, eratou sa vakavakarau tiko oqo vata kei ira na lewe 30 na cauravou era sa digitaki me ra valataka na noda vanua ena Pacific Nations Championship, ka sa na tekivu ena macawa ka tu mai ena sota na siga Vakaraubuka na timi ni Viti vata kei na timi ni Manu Samoa, e rau na dola rarae mai Laucala. Sa kavetani vou ni noda timi ni Fiji Water Flying Fijians ena sotasota mada ga oqo ni PNC, o Tevita Ikanivere, o koya ka tu ena iyatu e liu ni timi ni Viti ena itutu ni huka. E baleta ni sa na sega ni rawa ni yaco mai o Waisea Nayacalevu, baleta na nona vakacurumi yani ki na dua na timi vou ena nona kalavo mai vanua tani. Ia o ira era qai vakacurumi vou, ratou lewe ono: o Kavaia Tagivetaua, Mesake Vocevoce, Apisalome Vota, Epeli Momo, Andrea Cocagi kei Vuata Karawalevu. Na itukutuku ena veiyasai vuravura e vakaraitaki mai ni ra sa maqusa tiko na wekada eso ena vuku ni sotasota ni qito ena noda vanua, ka rau na sota tiko kina na timi ni Natabua High School na yabaki 18 lako sobu vei ira na gone yalewa ena Raluve, ena valataki ni Raluve, ka ra sa vakavakarau tiko oqo me rau na sota vata kei Dawasamu. Dawasamu na jabeni ni wasewase oqo. Me rau na sota kei na timi ni Natabua ena semifinal ena HFC Bank Stadium e Suva ena siga Vakarauwai ga oqo. Kaya o Virendra Sharma, na iliuliu ni koronivuli mai Natabua, toso vinaka tiko na nodra vakavakarau kei na nodra veitokoni na itubutubu kei na dauniveisusu. Era sa vakavinavinaka tiko na gonevuli ena nodra veitokoni na nodra itubutubu, kei ira era dau vakamuria na qito oqo na rakavi mai na muaira ni noda vanua, ka sa vakavinavinakataki vakalevu mai na koronivuli na nodra veitokoni. Na itukutuku mai vanua tani, e a voca e dua na waqavuka mai Brazil, mai Sao Paulo, ka ra mate kina e 62 na kena pasidia, sega ni dua e bula ena waqavuka oqo. E dua na mataqali waqavuka na Voepass ATR 72, ka voca oqo ena veidelana ena taudaku ni koro levu o Sao Paulo ena siga Vakaraubuka. Sega ni dua e bula vei ira na 62 era vodo tiko kina. Sa vakau mai na kena itaba ka sa yaco tiko na kena veivaqaqai. Ia na waqavuka oqo e a vuka tiko mai Cascavel, ki na dua na koro o Guarulhos. A mani laki yali, era sa sega ni raica mai na iroro ni waqavuka na kena ivakatakila kina, rauta toka na veimama ni 1 ena yakavi ni siga Vakaraubuka sa oti. Qai vakalutulutu mai na waqavuka oqo ena 17,000 na fiti mai maliwalala ka tiko kina, me yacova ni sa voca ka kavoro na waqavuka sa tau mai ki vuravura. E sa vaqaqai tiko na vu ni kena yaco na vakacalaka oqo, ka na rawa ni dikevi ena kato loloa lalai ka ra dau tiko ena loma ni waqavuka e katoni tu kina na veivosaki, vata kei na itukutuku tale eso e rawa ni yaga ena kena veivaqaqai. Kei na itukutuku ni draki. Sa vakaraitaka oti tiko yani ni soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa me vaka ga ena siga e nanoa, ena veibaravi ni noda wasawasa mai Viti kei na kena veiyatu yanuyanu. Soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa mai na yatu Lau, Lomaiviti, o Taveuni kei na veiyanuyanu lalai volekata, o Kadavu kei na veiyanuyanu volekata, na yatu Yasawa, mai Rakiraki, ena ceva kei Bua, kei na tokalau kei Macuata. Na ituvaki ni draki, e dua na ua ni draki mamaca e koto yani ena ceva ni noda vanua, ka vakavuna tiko na bula ni cagi tokalau kei na tokalau cevaceva ena noda veiyanuyanu. Yacova na bogi levu edaidai, e nanumi tiko ni na bula sara tiko na tokalau cevaceva. Na laki yacova tiko yani na 45 na nota ena veibaravi ena noda vanua, ena veiyanuyanu au sa cavuta oti yani, mai Lau kei Lomaiviti, o Taveuni, o Kadavu, o Yasawa kei na yatu Mamanuca, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove. Ena veivanua tale eso e bula toka kina na tokalau cevaceva. Tataba sara ena so na gauna na matanicagi oqo, seuseua ka voravora na wasawasa, vakatuloaloa na malagi, tauvagauna na uca e Sigatoka, Navua, Suva kei Nausori, mai Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri, kei na yasana o Tailevu, ki na Vualiku, na yasana o Ra, na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove, na yasana o Lau kei Lomaiviti. Poiakisamalele iko ga gati pora atu ko ane atu mo te rotu am. No aia. Rotuma, o koya vata ga na kena draki kei na ivakaro e soli tiko yani me baleta na veiyatu yanuyanu mai Viti, e vaka kina vei kemuni na wekada mai Rotuma. Turaga kei na marama, oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai vanua tani, na itukutuku ni qito kei na draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa kua so, sa kua so, lei, isa lei, sa kua so, na veicavilaki. Bogi koya, bogi koya. Au a ova na wawa, bogi koya, mai kea. E veisau eso na ivakarau ni bula ena tabagauna duidui keimami donuya yani Ratu Kadavulevu. Qo li ni sa qai yabaki 100. Sa na vakacava na yabaki 100 ka tarava vei ira era na qai donuya? Na ivakarau ni veisusu mai Ratu Kadavulevu ena duidui kina na neimami talanoa vei keimami na qai curu yani ena 1961. E ivakarau wale tu ga ni ka na cakacaka. Sega soti ni levu na silini, se vakayagataki kina na silini kei na peni, se bera na dola kei na sede. Ia sa rawa tu na bula mai Ratu Kadavulevu. Sega soti ni levu na ilavo e dau tu vei keimami me keimami maroroya. E dau tukuni ga vei keimami me keimami a 5 na silini na ilavo me tiko vei keimami, na pocket money. Ia e sega ni tiko vei keimami, e tiko ena vale ni volavola ni koronivuli me maroroi kina. Au nanuma ni baleta tiko ya ni 5 vinaka sara ga na silini na ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ni o vodo ena basi ni Yasai se o Qaqaram, mo lako mai Ratu Kadavulevu, mai Korovou, ka yaco sara mai ki Suva. E vaka beka oya na kena inaki me keimami kakua ni vakayagataka tu ga vakaveitalia. E dua tale ya na vuli mai Ratu Kadavulevu, na yalomatuataki ni lavo lalai e bau tu vei keimami mai koronivuli. Vakasamataka ena gauna oqo me 50 na sede na nomu ivodovodo mai Ratu Kadavulevu ki Suva. Au sega ni kila na ivodovodo nikua. Oya na gauna keimami donuya. Na ilavo e tiko vei keimami e lailai sara vei ira ga ka dau vakau mai ena meli na nodra ilavo, baleta ni ra taura vakadodonu sara ga ena nodra ilavo, ka qai vakatau vei ira era vakacuruma mai ki koronivuli, se me ra sa maroroya toka ga. Ia kevaka e qai yali, ia sa qai baleti ira sara ga. E tabu na laki volivoli ena sitoa nei Tongli ena bati ni sala kadua, volekata na ikelekele ni basi ni Yasai na Safety First. Sa iyalayala ga ni vanua e rawa ni keimami yacova ni keimami taubaletaka sobu na gaunisala me yaco ki na ikawakawa mai Waivou, voleka ki Dakuinuku kei Sawakasa. Oya ena yasana mai ki Suva, na yasana yani ki Matavatucou me yaco ga ki Dogo, na itikotiko ni vuniwai. Keimami lesu tale mai. E rawa ni keimami gole i baravi. Ia keimami gade voli ga ena bati ni gaunisala oya, lesu tale ki koronivuli. E tabu tale ga na lako vakaveitalia ena loma ni bai ni qasenivuli qai vakavo kevaka keimami laki cakacaka kina se keimami talai. Ena gauna ni sereki, keimami dau gade na gone ka tiko volekati Suva, Nausori, e Viti Levu, na neimami tikotiko se na neimami koro. Era sa dau vakatawa koronivuli tu ga mai na gone mai yanuyanu, sa na Lomaiviti, o ira mai Yasawa, mai Vanua Levu, na yasana o Lau. Kevaka era a lako mai ena nodra dui koro me ra mai vuli Ratu Kadavulevu, ia era sa na mai vakatawa koronivuli tu ga ena gauna ni sereki. E tabu na veika eso, na veivakamarautaki eso. Nikua sa vakayagataki tu na talevoni veikauyaki. O keimami e liu, dau dua ga na siga ni neimami sara iyaloyalo, ena bogi ga ni Vakarauwai. Keimami dau lai sara iyaloyalo ena vale ni kana sa tiko nikua. Dua na yasana na kana, dua na yasana na veivakamarautaki se dau vakayacori na bose se soqoni, a dau caka tale tu ga kina na lotu. Ni se bera ni toki ki cake ki na vale ni lotu, au na qai talanoataka e muri ka yacana na iVolasiga Chapel, koya ka toka sara yani e delana i cake. Se bera oya, keimami lotu ga ena yasa ni vale ni kana. Ena gauna ni sereki keimami na lako ka lesu tale mai, keimami sa kauta voli ya na nodra itatau na kai keimami, na neimami itokani, o ira na gone era lako yani yanuyanu. kakana uasivi duadua dau taliataki mai koronivuli, na qulaqula. Nikua sa levu na kena mataqali. Na qulaqula, na quliquli, na lakiri, na lakara, na muruku, sa levu na kena veimataqali. Rawarawa tu ni a dau yadua ga na peni, dua na qulaqula se me dua na sede. Au sega ni kila tale ga se sa yavica tu na kena isau nikua ke se vakayagataki voli na mataqali kakana volitaki vaka oya. E rawa vei keimami me keimami dau gade vei ira na wekai keimami ena koro, na koro Nananu. Keimami dau lako kina e so vei keimami. Baleta ni keimami veiwekani ga, e levu vei ira na gone ni Tailevu era veisemati tu ga na nodra veiwekani. Keimami sa bau lai vodo tu yani na nodra ilakolako na gone mai yanuyanu. Dau veiyakavi na kena gauna, e gauna tiko ni vutu se ivi, na gauna era dau vakasaqara kina se vakarautaka kina na nodra ivoli mai Nananu kei Namena, mai volitaki ena veiyakavi ni veisiga ni vuli e Ratu Kadavulevu. Io, era sa qai volia ga e tu na nodra ilavo, e. O keimami na kena vo, keimami sa kataliga wavoki voli ga, lai rai tu yani wasawasa me sarava tu na veiyanuyanu, o Ovalau, Moturiki, o Wakaya, o Naigani. Sa gauna ga ni kana sa qiri na lali, keimami sa kila sa gauna ni vakayakavi, keimami sa lako yani. Na mataqali kakana volitaki vaka oya, e sega soti ni keimami yacova tu yani na kena isau, qai vakavo. E keimami veiwekani, dua tu na isema ni veiwekani ya. Keimami sa na kilai ira tiko na gone era dau vakailavo. Eda kilai ira tu era vakailesilesi vakamatanitu na nodra itubutubu, se ra gole mai ena vuvale turaga. Keimami kila ni na dau yaco tiko mai na nodra ilavo, keimami sa na laki veiwekani e kea. Sa rawa niu bolea toka o yau meu savata na nona sote e dua na noqu itokani, baleta niu kila na yakavi ni siga ya na volitaki na ivi. O yau tale ga au na lai votavota kina. E vaka tu ya na isema ni neimami veiwekani, keimami sa dui kila tu na gone na neimami veiwekani mai Ratu Kadavulevu. Voravora na bula ena so na gauna. E muri, keimami qai kila ni keimami sa tamata bula. Sa qai matata na ibalebale ni vuli bula vakaivakarau mai Ratu Kadavulevu. Keimami sa vakadewataka sobu tiko yani ki vei ira na luvei keimami, na makubui keimami, so sa vakamakubuni vakarua oqo mai Ratu Kadavulevu na nodra vuvale. Me vakadewataki sobu tiko yani na ivakavuvuli mai Ratu Kadavulevu. Na vulici ga ni bula vakaivakarau, baleta niu kila ni a tiko tale ga mai Davuilevu na mataqali vuli lotu vaka oya. Davuilevu, o Lodoni, o Matavelo, Ba Methodist. Veikoronivuli lotu. E tiko tale ga na mataqali vakavuvuli bula vakaivakarau vaka oya. Dau tu na kena sere mai Davuilevu. Davuilevu na koro dredre ni vuli ni lotu Wesele. E so beka e via raica, e koto volekata na bati ni Rewa River. Matavuli cava mo tauyavu kina, vuli matai se vuli idinia, bisinisi tale ga e bau oka kina. O Ratu Kadavulevu sa ciciva sara tiko ga yani na mataqali vakatagedegede vaka oya. Sega ni qai mai vulici i tuba, se vulici ga mai koronivuli. Na kakana ga e rawa mai koronivuli, sa rawa tiko kina na mamau, sa vakayakavi, suvu raisi, waicala, kei na tavioka kadrala. So na gauna e dredre sara na bula vei ira eso. Ia na kana lewe ni manumanu e bau vakayadua toka ga ena dua na macawa na vuaka. Baleta ni tu na ba ni vuaka ni koronivuli, tu tale ga nona ba ni bulumakau. Keimami gunu sucu tiko kina ena veisiga, keimami sega ni volia. E vuqa na kakana keimami veisoliaka tale mai Ratu Kadavulevu ki Adi Cakobau kei Matavatucou, na Queen Victoria School, na vuli ni tu ka tiko yani ra. Na tavioka, na kakana draudrau. So na gauna e kau sobu kina na vuaka, bulumakau sa vakamatei rawa yani me ra laki vakayagataka na veikoronivuli qo. Keimami vakamarautaki tu ena so na gacagaca ni veiqaravi na vuli meke, na qito, tiko vinaka sara o Ratu Kadavulevu. Tiko vinaka sara. Kila ena yabaki oqo, ena via calati Ratu Kadavulevu na Deans, na Super Deans. Ka au vakabauta ni sa na toki beka, keimami nuitaka tiko ni na toki ki vuli ni turaga vei iratou mai Nukuvuto. Ia ena yabaki oqo. Ia na veiyabaki sa oti, na koronivuli oqo e bau dua vei ira ka vakairogorogo ena qito. E talaci ira tale ga na kena gone ki na veimatacakacaka ka ra laki tomana kina na nodra qito me ra vakairogorogo ni ra matataki Viti, vakabibi tiko na rakavi vata kei na athletics. Keimami vakavinavinaka tiko ni keimami sa qai mai railesuva na cakacaka ni vuli mai Ratu Kadavulevu. Keimami dau vakamarautaki ena veisiga Vakarauwai, Siga Tabu na lotu. E levu ga vei keimami na lotu Wesele. O ira na lotu Kavitu era sega ni kana vuaka, taudola ga na kedra kava bulumakau. Dau yacadra tu na non-pork eater. Era sega ni kana lewe ni manumanu me vakataki keimami. Duatani ga na kedra iwase. Ena mataka ni veiqaravi ya, keimami sotava tu ka votai kina vakatautauvata na veika e baleti keimami ena keimami tiko mai Ratu Kadavulevu. Gauna ya e bau dua na matasere vakairogorogo na matasere mai Ratu Kadavulevu. Nikua eda sa qai raica ni ra dau lako tiko mai na koniferedi ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma sa baci tekivu oqo. Meda rogo sere ena veisiga ena Furnival Park se ena vanua ga e vakayacori kina e Suva se mai Lautoka. E vuqa tale ga era qai mai daunisere e muri ni ra sa biuti Ratu Kadavulevu mai. E vuqa era sa yali tale. E so me vakataki Etuate Kautoga. Au curu yani Ratu Kadavulevu sa kalasi vitu toka o Kautoga. Keirau a curu vata yani kei Apakuki Coka, Ratu Alesi ena dua na gauna. Keirau a veiqaravi vata voli yani ena FBC e Suva. Sa yali na turaga oqo. Yabaki 2000 vakacaca, 2000 se 2001. Sa kacivi kina na nona bula. O Ratu Jo, era kilai levu ena Centenary kei na veitabacakacaka e Suva. Era sa idivi tu ni veitabacakacaka ena iwasewase ni veimatalotu e sega wale ga e Viti, vaka kina mai vanua tani. O ira na daunisere ka ra vuli ga mai Ratu Kadavulevu, vakabibi ni a taura tiko kina na matasere ena gauna oya o qasenivuli Paula Sotutu. Na turaga oqo sa yali, sa laki yali mai Niusiladi. Ena gauna au yaco yani kina rau se qai lesi sara tiko ga yani ki Ratu Kadavulevu. O Paula Sotutu kei Margaret Sotutu, rau a tiko mai Niusiladi, se qai oti tiko mai na vuli na university, rau a lesi yani ki Ratu Kadavulevu. Dua nona ivukevuke tu e dua na turaga ni Rotuma, Mr John Fatiaki. O rau veivuke ena cakacaka ni lagasere, keimami vuli vinaka sara yani kina e so. Sa bau lai yaga kei na veivakatorocaketaki ena lotu ena veivanua keimami dui goleva. Ni kila tiko na kedra italanoa e so tale era a qai muri yani. Ena veituberi vakaoqo, era tiko tale ga kina e so na kena dau, na ka vakavanua, na kena itovo, na kena vosa. Keimami vakauqeti me keimami vosataka na vosa ni neimami koro, na neimami vosa ni sucu. O yau baleta niu lako mai Yasawa meu kila na vosa vakayasawa, meu rawa ni veivosaki ena vosa vakayasawa, rawa niu veitaratara se vola tale ga na vosa vakayasawa. Ia edaidai e dua beka na veisau a mai yaco ena tabacakacaka ni vuli. Donuya tiko na gauna ni tu vakaikoya na 1970 vakacaca, ni sa vakatabui sara mada ga na vosa vakaviti mai koronivuli. Ni dua e kilai ni vosa vakaviti mai koronivuli ena gauna ni vuli, sa totogi. 2 na aua na siga Vakarauwai, Selekava, Sumaria, Lako yani bati na rara, o lai were tu kina na todra ni siga. Dua toka ga na itarausese, sega na sote. Da lai dau yacana tu na kaucara. Meda lako yani meda lai cara koro. Kevaka e dua e tobo ni vosa vakaviti, vosa vakabau se vosa vakaviti taurivaki raraba, se vosa vaka na koro, vosa ni sucu. Sa maumau na tikina ya baleta e vuqa na gone era sa vosa kina vakavalagi, sa laki yaco ki vale era se vosa ga vakavalagi, era yaco ki na koro era vosa tale ga vakavalagi, ka sa veiwaki tiko kina vakalevu eso na vosa. Era so era vosa vakavalagi ena gauna ni vuli, ia era vosa vakaviti ena veigauna tale eso. Ia de veicalati kei ira e vuqa, kau vakabauta ni ra vakauqeti na itubutubu ena gauna oya me ra vosa vakavalagi vei ira na luvedra me vukea na nodra kila na vosa vakavalagi. Ia oya na gauna ya. Sa veisau tiko na gauna kei na kena ivakarau ni vuli. Keimami tuberi tale ga ena vulici ni meke kei na itovo vakavanua, ka veiqaravi kina e dua na turaga ni Naitasiri, o Master Eliki Seru. Mataqali vuli vaqo keimami dau tiko taucoko kina na gone vuli, na ivakatagedegede kece ni vuli. Me keimami tiko, me keimami rogoca, me keimami vulica tale ga kina na vakacacabo, na itovo vakavanua, gacagaca ni veiqaravi ni dui vanua keimami lako mai kina, me keimami kila me matata vei keimami e muri, ka e nuitaki tiko me keimami na lai vakatavulica ena dui vanua keimami sa gole kina. Keimami tiko tale ga mai Ratu Kadavulevu. Na lesoni e vulici e tautauvata ga kei na veikoronivuli e vakatavulici ena matanitu, ka tiko kece kina na gacagaca kei na ivakatagedegede ni matanitu me baleta na veitarogi. Na veitarogi mai na kalasi walu ki na fomu tolu, sa lai yaco na fomu va, Fiji Junior. E muri sa qai wasewasei me koya e rawata na veitarogi ni Fiji Junior, e duidui na kena ivakatagedegede, na A, na B kei na C. E liu e dua ga na ivakatagedegede, o sa rawata ga sa koya. Kevaka sa sega ni rawata na veimama ni maka yalataki, ia sa vakamoce yani se ke se vo na yabaki ni bula mo lesuva tale mo veitarogi vakarua. Sa qai yaco yani na ivakatagedegede e liu ena 1960 vakacaca, se bera kina na New Zealand Certificate. Keimami dau veitarogitaka na Senior Cambridge, e liu mai na Junior Cambridge, sa qai tarava na Senior Cambridge. Na veitarogi ruarua oqo e rau a gole kina ki Niusiladi ena nodrau gauna ni vuli na turaga na Talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna, a qai laki veitarogi mai Wanganui ena Junior kei na Senior Cambridge me ra curu rawa kina ki na University mai Oxford, mai Bolatagane. Vei ira era a vuli yani e Viti na gauna ya baleta ni se sega kina na New Zealand Certificate, e sega tale ga kina na Senior Cambridge, era se gole sara ki Niusiladi. E muri sa qai veitarogitaki tale ga ena noda vanua e Viti nikua. E tolu na university sa tiko oqo ena noda vanua, ka vakatavulici kina na lesoni sara ga e ganita na makete ni cakacaka e Viti. E vaka tu oya na lesoni ni vuli, ni qai dua e sa rawata toka nona vuli se dua na ivakatagedegede mai Ratu Kadavulevu, sa tiko vinaka sara ga ka sa rawa ni ra vakanuinui kina na itaukei ni cakacaka kei na matanitu ni ra vakacakacakataki ira na gone era vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Au nanuma meu na qai talanoataki ira eso era vakairogorogo ena dela ni nodra gauna ena vuqa sara na qito, era vakairogorogo ena vuli, era vakairogorogo ena cakacaka, ka ra vakairogorogo ena vuqa na itavi era qarava, sega wale ga ena noda vanua, e vaka kina mai vanua tani. Au nanuma meu yaco toka mada i ke ena macawa oqo. Au na qai vakuria tale na vakananumi ni siga kei Ratu Kadavulevu, e vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli Ratu Kadavulevu se Provincial School Eastern. Ena tomani tiko na kena itukutuku ena veimacawa, kau vakabauta ni na vula mai qo Sepiteba sa ra na vakananumi kina ena veivanua eso. Au rogoca ni vaka tale ga kina mai Mereke, ratou sa kaya tiko mai San Francisco ni ra na vakananuma tale ga mai kea, mai Niusiladi, mai Australia, o ira era tiko mai na tokalau e loma kei ira era tiko mai Europe. na yabaki 100 ni Ratu Kadavulevu e kilai e vuravura. Me yacova na macawa ka tu mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Somebody ucu mai, ucu mai, ucu mai. Ko Ratu Kadavulevu. Somebody cere tu mai. Wadelai na kaikai, dodonu mai. Dodonu mai. Dodonu mai. Somebody duatani mai vei au. Na nomu ivakarau. Qito ko kei na dau. Vuli sa vakacagau, sa matalau. Sa matalau. Sa matalau. Na bure vabure tagane kece ga. Ucu ni vatu au na mate mai kea. Degei kei sukuna, mafu mosi vei au, oi lei cakau. Oi lei cakau. Oi lei cakau. Au dau boletaka wasoma. Noqu Kalou, noqu vanua. Qai ai muri qore. Simply the best, Madina. Madina. Mana e Nadina. Sa iko ga na tinaqu mo kila. Au na valataki iko tiko ga. Na belo sa vuka ya. Me laki kauta mai na qaqa. Na qaqa. Au sa vakalesuya noqu vakavinavinaka. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. Veisusu ko cakava, ni sa na biu na matamata, moce mada. Moce mada. Moce mada. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 98 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E Sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E loma ni buca na veidelana na sere qo e a vulica na Voqa kei Turaki. Eratou a lagata taumada na Voqa kei Turaki. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, da vakabula tiko yani ki Bolatagane, bogi levu. Bogi levu tutu sara tiko qo e Bolatagane, sa rairai voleka tale beka na 2 na kaloko me mataka ni siga Tusiti. Vinaka vakalevu Ponipate Tawake, Bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai Bolatagane ena mataka lailai na gauna mai keri. E Viti, sa vo toka oqo e 7 na miniti me 1 na kaloko sigalevu tiko mai Viti oqo. E Santa Rosa, vo tiko oqo e 9 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi. Yakavi ni siga Tusiti. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tiko yani mataqali Ponipate Tawake. Esther Vurameke. Eratou nanumi tiko kina na noda timi ni gone yalewa na Kula. E dua na timi ni gone yalewa na veicaqe na soka. Eratou sa tiko yani qo ena gade mai ki Mereke. Ka ratou gade voli kina na gone yalewa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, ra nanumi tiko na gone yalewa, vakabibi vei kavetani ni timi, era veinanumi tiko yani qo na wekada, ratou mai qito na timi qo e San Francisco. E vakabibi vei Adilitia Bakaniceva, na kavetani, ka veinanumi qo e lako sara tiko yani mai Viti. Ni nanumi na sa mai tiko qo e Mereke, na veitosoyaki, na gade, vakanuinui vinaka. O Wise Ravesivesi, mai Matanitobua, yadra, yadra yanu. Mere Matanitobua, e vakabula tiko yani o Wise Ravesivesi, kei Irene Tema, vinaka vakalevu. Me ra bau nanumi tu kina na lewe ni vanua era na yavusa era tiko qo mai San Francisco eso. E nanumi tale tu ga kina na lewe ni vanua tabu mai Viti kei na veivanua tani. Na yavusa o Vanua Tabu. Vinaka vakalevu Irene, e vata kei Michael i Viti, e bula vinaka. Vinaka vakalevu weka. Vakanuinui vinaka tiko yani qo i San Rafael, mai California. Kei kemuni na wekada ni sema tiko mai na sigalevu edaidai ni da waraka tiko na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura ena Radio Bula Duavata San Francisco e kauti keda vata mai. Isa bala mai na noqu sere tale. Meu bau rogoca li na domomuni. Vakanananu tu, nanuma rawa li. Kamikamica tu, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Tatadra voli mai na talei koya. Meu bau yabeta lai kena sala tu. Liu tu tadua ga, nanumi kemuni. Kau ga lili tu ga, kauti au lesu. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. Kauti au lesu vei kemuni, meu bau rogoca na domomuni. Na noqu marau e vuni tu, o yau vei kemuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau Dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Isa lai baraca me bau vosoti, kemu itukutuku me rogoci. Sa lomotaki ena siga ki na bogi, sa i korosi ni Saroni. Se kalokalo se rau ena bogi. Ni ko rai mai sobo eda diva, matamu ni na ivalasiga. Ravau, ravau, era vakaisaiso, bau vakatualai yadra siga. Dredre mai a matimu e taliva. Ni sa lai moce rosi vili, au loloma yani vei kemuna ni. Kua ni ko rere se a bibi, o ilei sa baluni. Sivirigi ni na toloni. Gauna e Viti sa 1 na kaloko, na itukutuku ena noda vanua. Sa qai vola na nona ivola ni kere vakacegu na iliuliu ni tabacakacaka ni ovisa o Sitiveni Qilio. Sa oti toka e dua na gauna ni nona cegu tu ena cakacaka ena vuku ni veivaqaqai ka yaco tiko ena vukuna. Sa qai galala kina oqo na matabose ka dau veilesi ena itutu oqo me vakasaqarai tale e dua me sa na veisosomitaki me taura na itutu oqo vakailiuliu ni tabacakacaka ni ovisa se komisina. O Qilio a se cegu mai ena vula o Janueri na 2023. Ka sa vaqaqai voli mai kina, Veilewai vakavica. Yacova na nona sa qai veilewai tale ena vula o Me ka vakacurumi ki vale ni veivesu. Ena vuku ni nona vakasausataka na cakacaka kei na kena lawa. E dina ga ni a cegu toka ena dua na gauna balavu o Qilio, ia a taura voli ga na kena isau. Na kena isau taucoko sara ga ena itutu vakaturaga ni ovisa liu. Ia ni sa mai kerea oqo na nona vakacegu, a dolava na sala ki vei ira tale eso me ra kerekere yani ki na itutu vakakomisina ni tabacakacaka ni ovisa. Eratou rawa ni vakasamataki ena itutu oqo eso sa bau nanumi toka. Me vakataki Unaisi Vuniwaqa, o Luke Navela, Rusiate Tudravu, kei na iliuliu vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa edaidai o Juki Fong Chu. E kainaki mai ni a baci tobo cake tale na, e tubu cake tale na iwiliwili ni basu lawa, na basu vale, na ivakayaco itovo kaukauwa kei na butako ena vica na vula eda se qai vakanadaku oqo. Na itukutuku vakavula mai na tabacakacaka ni veibeitaki ni matanitu na Public Prosecutions e vakaraitaki mai kina ni 11 na butako ena ivakarau kaukauwa, ka 11 na butako ga vata kei na vula o Me, e lewe 15 tale era vesu kina ena vuku ni butako. E lima na butako e vakayacori ena basu vale kei na ivakarau kaukauwa, e lima tale na butako ena curu vale vakaveitalia, ka vitu na kisi ni butako ena vula o June kei na Julai, ka vakaraitaki mai kina ni ra sa vaqaqai tiko eso era sa vesu tiko me ra waraka na nodra veilewai ena vuku ni veicala ka vakaraitaki tiko mai oqo. Eratou lewe vica eratou sa wawa veilewai toka oqo. Me na qai laurai na gauna eratou na rawa ni kau yani kina ena mataveilewai. Ena vula o Me, 27 tale era baci beitaki ena butako, 11 ena vula o June, 16 ena vula o Julai. Ena macawa sa oti, e baci tolu na basu vale e a vakayacori kina. E dua mai Nadi, ka kainaki ni ra curuma kina na igunugunu ni benisini ena Total Energies Service Station mai Nadi, na Siga Lotulevu oqo ena kena mataka lailai. Me yacova ni ra sa qai yaco yani na ovisa. O iratou tale ga na butako oqo, eratou a rairai basuka na mini mart, e dua na makete lailai mai Matinitara. Dua na vale mai Nadi, e dua tale mai Ba. Ia, o ira na butako ya e se bera tiko ni tobo se kilai me ra beitaki kina o ira na vakayaco itovo kaukauwa ena butako e vica ka vakaraitaki tiko mai oqo. Ena itukutuku ni qito, e vakaraitaki mai ni ratou sa digitaki e 23 na cauravou mai na timi ni Drua me ratou vakacurumi ki na Fiji Water Flying Fijians, ka lewe 30 taucoko na cauravou era digitaki kina na sotasota ni Pacific Nations Cup. Ka sa digitaki tale ga kina me kena kavetani o Tevita Ikanivere. E kainaki ni na itukutuku sa vakaraitaka mai na dauveivakatavulici o Mick Byrne, ni ratou lewe 23 na cauravou mai na Swire Shipping Fijian Drua, ka ratou sa curu oqo, lai wili vata kei ira na kena vo me ra lewe 30 taucoko. Era tekivu na sotasota ena macawa mai qo, e rau na doladola ena HFC Stadium ena siga Vakaraubuka na noda timi, na Fiji Water Flying Fijians, kei na timi ni Manu Samoa, me rau veidresu qanibulu ena imatai ni wavoki ni sotasota oqo. Eratou lewe ono na cauravou eratou vakacurumi vou. O Kavaia Tagivetaua, Mesake Vocevoce, Apisalome Vota, Epeli Momo, Andrea Cocagi kei Vuate Karawalevu. Sa tiko na noda vakanuinui vinaka vei ira na cauravou era sa digitaki qo, vakabibi vua na kavetani vou sa lesi me liutaka na noda sotasota oqo ena bilo ni Pasifika, o Tevita Ikanivere. A kina e tukutuku eso ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni a voca e dua na waqavuka ni Brazil ka vuka tiko mai Sao Paulo, me lakova na nona ilakolako ni vuka kei na 62 na pasidia era mate taucoko. Ni voca na waqavuka oqo na ATR 72 ena nona ilakolako ni vuka, ka gole tiko kina mai na dua na vanua era sagai tiko oqo me ra vagolei kina na lewe ni vanua ka ra tiko mai kea, me ra gole ki na dua tale na itikotiko ka ra mani sega ni yaco kina ena siga Vakaraubuka ni sa voca na waqavuka. Sa laurai na kena itaba na ilakolako oqo, na nona vuka tiko na waqavuka ki Cascavel mai Guardian. Ia sa toso tiko na veivaqaqai, e vakaraitaki mai ni ka ni rarawa ni a voca na waqavuka oqo e lutu mai ena 17,000 na fiti ki maliwa lala, tau ka voca yani ki na dela ni vuravura. Ki na itukutuku ni draki, e gadrevi me tokaruataki yani na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na yatu Lau, na yatu Lomaiviti, Taveuni kei na veivanua volekata o Kadavu, vata kei na veivanua eso kei na Muaira, na yatu Yasawa, Rakiraki, Naceva kei Bua, kei na Tokalau kei Macuata. Na kena ituvaki, e dua na ua ni draki mamaca e koto vakayawa ki Naceva i Ra kei Viti. A vakavuna tiko na bula kei na kaukauwa ni tokalau cevaceva e tadrava toka oqo na noda veibaravi ena veivanua kei na veiyatu yanuyanu sa kacivaki oti yani. Mai Taveuni, o Kadavu, na yatu Lau, na yatu Lomaiviti, Naceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata. Na voravora sara tiko kina na wasawasa. Na veivanua tale eso, ena bula na tokalau cevaceva laki yacova na 45 na nota. Tataba ena so na gauna, ka na dei koto na ituvaki ni draki oqo kei na ivakaro ni cagi kaukauwa me yacova na siga ni mataka, ena draki mamaca na veivanua tale eso ka batabata na bogi. Na YMU Rigaturotu Amatakoa. Ni bula vinaka na wekada ni vakarorogo tiko mai Rotuma, Fairfax, kei na tokalau cevaceva tale ga. Tadrava toka na veiyatu yanuyanu veiwekani mai Rotuma, na ki yacova na 45 na nota. Ena bula toka na tokalau cevaceva na veivanua tale eso, e draki mamaca, voravora na wasawasa. Oqori na itukutuku ena noda vanua, e tukutuku mai na veivanua tani, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ni draki. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siga rekitaki na siga edai. Numeri levu yatana dau kilai. Ena rogorogo tu ko Lavavai. 220 tiune sa toqai. Lima na yabaki sa sivi yani. Were yatana na vakavoutaki. Ra madusa na veiwekani. Kena cokitaki na vale vakaviti. Na mai Malaude ni sa mai dola tale. Au le na le tu were ni sa tarai cake. Vakavinavinaka na loloma levu nei Tamada. Ni railesuvi gauna sivi yani. Utai ni qele kei na nodra iqoliqoli. Were yatana me dola kei na ravi. Na kena vasu me ra vakarurugi. Lai Uluvatu na itokatoka. Tolu na veitacini era tu lewena. Sa ina volau doce i sa koya taga. Sa ina lolo na kena yavusa. Qi vavinavinava levu ina hehevia. Na lemu tu lamai vacokosia. Na oco tabua. Na waqadamu lemu to vanua. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na soqo ni vakavinavinaka me baleta na siga kei Tailevu. Ena vakayacori ena siga Vakarauwai, na ika31 ni siga ni vula oqo o Okosita, 2024. Ena 2150 Griffin Avenue, Santa Rosa, California, 95407. Kei na soqo ni vakananumi ni yabaki 100 ni koronivuli mai Ratu Kadavulevu e Delainakaikai. Ena vakayacori ena ika13 ni Seviteba, ka na tekivu ena 5 na kaloko ki na 11 ena bogi. E soli wale kina na gunu, ka na vakayacori ena Holiday Inn Express and Suite, e 91754 mai West Stockton Boulevard, Elk Grove, California, 95758. Kei na nomuni soqo ni masumasu kei na katalau na ANCF Cell 2, ena vakayacori tiko ena vula ni ko Okotova na ika8 ni siga, me baleta na nomuni soqo. Ko ni sa kila tiko na kena iloku ena qai vakamatatataki tiko yani ni se yawa toka, se yacova toka oqori na vula o Okotova me na qai vakayacori kina vakavakarau ki na nomuni lakolako i Kentucky, me vaka na veivosaki sa vakayacori oti. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. DJ Ben. ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu matanikatuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Siki ni koda ki cevuraki na, ki cevu ki a vuravura. Vuravura ga toso. Ki cevuraki vuravura rasila. Alilia. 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 Sotoni Quara. Vinaka vakalevu na dina vakarorogo koto mai kai qo. Vinaka vakalevu na veiwekani vakarorogo tiko mai Uciwai, mai Korolevu. Rairai vinaka na ilelele ni waqa vou ki Vatulele. Sa toka mai kina, volekata na otela makawa dau seretaki tu e liu, Korolevu Beach Hotel. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai Uciwai. Na bula vinaka na wekada, dua na turaga toka qo, sa bau vakabula tale tiko ga mai RJ Dhiren Kumar. E vakasarasara tiko ga, qai tiko o koya mai Vancouver, mai Canada. Ni lako tu na Radio Bula Duavata, e vakarorogo tu na vuravura i San Francisco ni kauti keda vata mai. E bula vinaka mai vanua ka dina, e Naqoro, e Rakiraki. Veinanumi tu yani o tamai Bale, o Tui, o Junior, Aquila, kei Bill Arnayadra, Arnayadra, o Jonathan Koro, bula vinaka. Kemuni na wekada na sema tiko mai, Stino Tokona, bula vinaka. Vakarorogo sara tiko mai Okaladi mai Niusiladi. Na dau voliti vuravura ena noda vakarorogo ena vatavata qo ena veisiga levu ena loma ni macawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Nuitaki ni vakayagataki tiko na ivakasigalevu. Qo e Suva ratou sa baci ravi toka ena yasa ni qiqi ni qulaqula na ilawalawa mai na valenivolavola ni matanitu. Eratou tukuna me kakua ni kilai na vanua eratou lako mai kina. Sa ka ga eda kila ni ratou cakacaka vakamatanitu. Veisiga levu eratou lai ravita na qiqi ni qulaqula, na quliquli, na lakara, na lakari. Era volitaki tu kina kei na veimataqali, na rourou. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka tale ga vakalevu na vakarorogo. Eda vakaraica tu na matanicagi ni veicagiyaki tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa e takali ena veiyatu yanuyanu mai Viti. Kauta tu yani na vakanuinui vinaka ena siga levu edaidai. Ena noda vakarau vakacavara na gauna oqo, ena qai lai cava ena 2 na kaloko, 7 na kaloko mai Santa Rosa. Era sa na tekivu cakacaka tale ga o ira na veisau yadra bogi, eratou sa lako, eratou seniloli, eratou noa seniloli o Qora. Era sa lako na lai yadra bogi ena yakavi nikua, na yakavi ni siga Tusiti nikua. Vinaka vakalevu Dhiren. Are Dhiren. Vola tiko mai o koya, nice program. Keep it rocking, keep watching. Vancouver mai Canada. Bula vinaka mai vanua ka dina e Naqoro mai Rakiraki. Vinaka vakalevu dina na vakarorogo koto mai o kei qo. Nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei. E vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru dau sota. Mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. Na iulutaga ni tukutuku ena noda vanua, sa mai vola na nona ivola ni kere vakacegu na Komisina i liu ni tabacakacaka ni ovisa, Sitiveni Qiliho, ka sa galala kina oqo na itutu vakakomisina ni ovisa vei ira era via kerekere yani me ra vakasamataki se nanumi me ra na tawana ka veisosomitaki ena itutu oqo. Ena itukutuku ni qito, era vakaraitaka tiko mai na vakailesilesi ena qito rakavi ena noda vanua ni sa vakarau tu na timi ni Viti ena macawa mai qo eratou sa na sota kina ena imatai ni wavoki ni Pacific Nations Cup vata kei na timi ni Manu Samoa. Kavetani vou ni Fiji Water Flying Fijians ena macawa oqo sa lesi kina o Tevita Ikanivere, na huka ni timi ni Fijian Drua. Ka ra sa digitaki tale ga eso na cauravou me ra laki vakatawana na itutu eso e sa lala me baleta na sotasota oqo ni veimatanitu ena Pasifika. Dua na kena iwase eratou tiko kina o Viti, o Samoa vata kei Toga, e dua tale o Japani vata kei Mereke. E dua na waqavuka ni Brazil e a voca ena siga Vakaraubuka, era mate taucoko na kena pasidia e 62. A vuka tiko mai na waqavuka oqo me gole ki Cascavel mai Guarulhos. Sa mani sega ni kune na kena ivakatakilakila vei ira era vakamuria tiko mai ena iroro ni waqavuka. Doko ulu mai na waqavuka oqo ena 17,000 na fiti mai Tawaca, ka kacabote yani ki vuravura. E dua na ua ni draki mamaca e koto vakayawa yani ki na noda vanua ka vakavuna tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ena noda vanua. Soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa me baleta na yatu Lau, Lomaiviti, Taveuni, na veivanua volekata o Kadavu, na yatu Yasawa, Rakiraki, na Ceva kei Bua, vata kei na Tokalau kei Vanua Levu. Tuvaki ni draki, e dua na ua ni draki mamaca e koto vakayawa yani ki na ceva i ra ni noda vanua, ka vakavuna tiko na bula ni tokalau cevaceva ena gauna oqo. Soli tiko na ivakaro ni cagi kaukauwa ni yacova sara tiko na 45 na nota, 1 na aua, na kaukauwa kei na bula ni cagi tokalau cevaceva. Ka sa nuitaki tiko na nomuni qaqarauni na dau veisokoyaki kei na gonedau, ni sa soli tiko yani na ivakaro ni cagi kaukauwa, sa kena ikarua ni siga oqo mai Viti me soli tiko kina na ivakaro ni cagi kaukauwa. Ka nuitaki na noda qaqarauni. No aia miuri ngatu tua matakoa, aerotek ni ausni nelele faiaksia malele ko ngangati pora tokoa. Mai Rotuma e uku na loaloa, tauvagauna na uca, e draki mamaca ena veigauna tale eso, ka na seuseua na kena wasawasa, batabata na bogi, e bula toka ga na cagi tokalau cevaceva, ka dei tale koto ga na ivakaro ni cagi kaukauwa. Qori na draki, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku mai vanua tani kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa vo toqo e 5 veimama na miniti me 2 na kaloko na gauna mai Viti, na gauna e ke, Santa Rosa, sa vo tale ga e 6 na miniti me 7 na kaloko, totolo sara na karobo ni vanua ena noda itikotiko oqo, ena itikotiko liu ni veiqaravi ni Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dua mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na itukutuku ni vakauta mai kei na nomuni veinanumi eda sa veivota tiko kina ena siga levu edaidai, kei na itukutuku eso e yaga, na itukutuku raraba ena veika e baleta na noda tiko, na qito, na cakacaka, na teitei, na sasalu, vata kei na ivakaro ni cagi kaukauwa eda rogoca tiko oqo, ni veiliwa tiko ena veiyanuyanu mai Viti, na yatu Lau, na yatu Yasawa kei na yatu Lomaiviti. Eratou vakarorogo tale tiko ga mai Naqali na ovisa, ena itikotiko ni ovisa mai Naqali. Vakavinavinaka vakalevu ni ratou sema tiko mai na siga levu nikua. Nuitaki ni draki vinaka tiko na veitosoyaki ena Waidina, ena koro Naqali, a gole yani vaka ki Viria, koya ka gole cake sara ki na Waqabena, me gole yani ki Lomaivuna. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Wasewase naba 8 mai Lomaivuna LDA, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Keirau sa na tatau eke, keirau sa vakamoce yani vei kemuni ena vakanuinui kei na masu me baleta na vo ni siga edaidai ena noda veiqaravi. Mo ni kalougata tiko, ni sa moce. noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vatavata.